Bienvenidos a Guitar School. Este es el tutorial del solo de Fito de la canción Siempre estoy soñando. Un solo en el que aplica la técnica en la armonía adecuada. Vamos a ver cómo Fito se desenvuelve muy bien en el estilo del country. La armonía que lleva está en do mayor y vamos a tocar do, primero, cuarto, fa y sol quinto. Lo que va a hacer sobre todo son pentatónicas mayores, menores y notas blues. Entonces, vamos con ello. Tenemos, entra en anacrusa y tenemos esta frase, un ligado ahí. Eso lo haría en sol, en anacrusa, para empezar ya en el 1. ¿Ok? En el primer acorde, que es el do, ya toca la pentatónica mayor. Ahí tenemos el ligado. Y otra vez, ahí, tercera y quinta. Y continúa con la tríada. Ahí una melodía, tercera. Y tónica. Es importante que para el sonido country toquemos con las pastillas agudas. La siguiente frase que vamos a tocar es una pentatónica mayor con la nota blues. Entonces simplemente hace... Hasta ahí bien. Todo en semicorchea picado o podemos hacer un slide que también se escucha. Y a partir de ahí igual con ligado. A mí me gusta picar, pero vamos, se puede slide y queda bastante bien. De hecho, en el disco suena slide. Continuamos con un pull-off y vuelve a hacer pull-off, pero en la misma nota que se ha hecho el pull-off. Algo que es bastante original. Tónica, pull-off, el 5, la tónica y al aire. Y ahí es cuando vamos a cambiar de acorde. Entonces, la frase es... Ahí, con esos pull-off, le da ahí todo el toquecillo. En este bending, es un sol ya. Vale, un slide, el 12, que se lo escuchaba en el directo. Y la siguiente frase, en sol, pues hace la pentatónica mayor de sol, con nota blues. Todo púa contra púa y cuando hay un ligado, pues la púa sigue igual. Otra vez. Y el bending. A tocar. Entonces la frase entera queda. Y lo que hace es saltar de posición, pero continúa en el acorde de sol. Entonces es la pentatónica. Y volvemos a do. Y hace un slide a la tónica de do. Increíble, perfecto. En vez de quedarse en la pentatónica, me podría haber quedado en sol. Ahí, espectacular. Entonces... En el directo hace tres golpes que quedan bastante guays. Los he metido porque me mola, es como que lo coge ahí para coger caña. Y va a fa, donde toca la pentatónica. Y ahí es donde toca la pentatónica menor. Eso ligado. Es tercera menor. Y bending a tercera mayor. Lo típico del country. Como esto es corchea, sería todo para abajo, para darle un poco de picado.
vuelve a do. Tocamos la primera al aire y un slide ahí del 3 al 5 en la segunda. Y ahora el fraseo que hace en la pentatónica de do mayor también. Ahí lo tenemos. Y continúa con la última frase, que es cromática, que hacemos. Esta sí me gusta hacer la púa contra púa, pero bueno, o todo para abajo también. Y hasta aquí el solo de Fito, espectacular. No hay más que escucharlo e intentar tocarlo porque tiene su maña. Un saludo a todos, Guitar School.